Puab, puab. Nws ib xyoos ua ob xyoos rov qab mus av puv saud ntag no. Cog paj na. Txij tau dlaws cov luag khi kav tij dlaws ntxoog khi txiag lawm mas. Qheb kiag mas suav dlaws dlias tag ntxhua txij muaj nyob txwv no los. Qheb kiag ua qaug pawg yees tej khaub puv tas ntxhua, tsis muaj leej twg kam los hlo li. Ib yus lawv saib, lawv xav saib lais teeb na, lawv tus quaj tag lawv yawg kaus na. Nej tau muaj cov hluas no khi li khi tag tag nej cov thuam ua ib khi koj txog ua ib txog txog lawv paug nug peb mam qheb. Khi txhua txhua tas ib lub ib tug khi los lawm ua li. Muaj ib txoj hlua khi tau ib leeg ib ntsis ib leeg ib ntsis, ib tug dhia txhua tawm dhia tsis tau los li. Txhob pob teev. Nyob ntxwv lawv kuav kiag ti ti thiab na tej zoo saib. Kuav kiag txog ntawm haib ntag thiab. Nyob koj ua ntxov a. Zaj, Teb tau. Teb tau luag, nej txog qhov teb hais. Tais saib saib lawm tiag. Cov tau muaj zoo. Ob txom hab, nej txom hab. Daj Theej, Daj Theej ob txom txom na. Txom xab, ob xab na. Txom xab. Nej nyob pem ko hnov txwv tau txwv pem tej ko lawm. Cua twb tuaj pem ko tuaj lawv cov txwv Yuav tau, yuav tau tas tsuas hiam. Maj mam, maj mam, maj mam tsuas tau. Maj mam tsuas hiam. Ib mas lam xu xu tsis tau ua los puas yog koj li mas. Koj tuag koj qhov paum puas yog koj los. Koj tias kam tsaug cov no ua tsis tau puas yog koj. Dlaiv koj tiag lauj. Twb yog dlaiv tiag tiag lauj thab na. Dlaiv dlaiv cov tiag lauj. Los cov hluas. Tau, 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 koj ka tau thiab. Tau yuav tuaj ntxa pus lus, tau tuaj pem tib yau. Poob tes vos zos. Lawv ntxov peb, thov nej ntxov peb los tas peb mam mus mas. Kav yog nej cas koj mas txhua txhab nco ntsoov ntag. Nej yog cov kwv tij Hmoob zaug cas koj mas txhua txhab xaib ntsoov tias noj txawv. Thaum noj thiaj luag ua mas tuag. Tsis tas tuaj tuaj os. Ntuab tshaj tias, ntuab tiag. Thiab yus tsuas tsis noj tsis kav yus saib kiag na, saib kiag yus tib ntuav. Tej txiv tiag mas tej txiv kuv pa mas tej txiv cas tej ib kuv kev pa mas tej tub.